Tere! Mina olen Evelin Rosenberg ja teen töötoa allasurutud emotsioonide teemal. Vaatame seal täpsemalt, miks me kõik igapäevaselt seda kasutame ja mis on selle tagajärjed. Ma ise olen olnud elus küll emotsioonide allasurumise spetsialist. Kuna olen hariduselt jurist, siis töötasin pikki aastaid suurettevõtetes juristina ja mul oli selline töö, kus oma emotsioonide väljanäitamine ei olnud kohane. Et ei olnud võimalik oma rahulolematust väljendada ega närvilisust ja kõige lihtsam variant nendega toime tulla oli emotsioonid lihtsalt alla suruda. Sellega kaasnesid aga päris tihti esinevad peavalud ja ka kaelapinged. Samal ajal kasvas mul peres 2 väikest last ja emotsioonide allasurumise üks negatiivne tagajärg oli ka see, et lõpuks kasvas pinge nii suureks, et mingi tühja asja pärast võisin ma kodus plahvatada ja selle kõik mõnele pereliikmele välja valada. Loomulikult tekitas see kodus lahkhelisid ja samas ka enesesüüdistamist ja selliselt olin ka olukorras, kus ühest küljest oli mul unelmate elu, meeldiv töö, tore pere, ilusad lapsed ja kodu, aga siiski ei olnud ma sisemiselt ei enda ega eluga rahul. Kui ma õppisin emotsioonide allasurumist märkama ja vabastama, siis hakkas olukord minu jaoks muutuma. Minu ellu tuli palju rohkem rahu. Töö ja pereelu ühitamine ei olnud enam nii pingeline ja tekkis selgus ja rahu. Samuti ei ole enam probleemiks kaela- ja seljavalud. Kutsun sind oma töötuppa, kus me süveneme sellesse, mis on allasurutud emotsioonid. Vaatame, miks me kõik seda igapäevaselt teeme ja mis on selle kahjulikud tagajärjed. Ja loomulikult õpime ka sellest kahjulikust harjumusest vabanema.